Matindog-puan ka, boss. Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Kagurangnan kong Heso Kristo, Diyos na totoo, asin tawo man na totoo. Kagibo asin kagtubos niya mo, nagsusulsul akong gayo, ni tudok na pagsulsul, nin pagkasala ko sa imo. Huli kan sinanglita na pagka-Diyos mo, asin hulita namumutan, ta ikaw urog sa gabos. Kaya naguhulaw na ako ni totoong paghulaw, dai na pagkasala, liwat asin paglikay kuman sa mapag-alaman, asin gabos na ipagkakasala ko sa imo. Naguhulaw man ako ni pagkumpisal, asin pag-utog kuman kan mga penitensya na itutugon sa ko, din pagkukumpisalan kong padi. Tara kaguranan kong Diyos, idinudulot ko sa imo ang buhay ko, asin ang mga gibo ko, pati ang mga sakit ko, tabayad ko iyan, kan mga kasalan ko gabos, asin na nanarig na gayo. Ako kan pagkaherap mo daing kasagkuran. Ta pinapatawad mo sa ko, iyan huli, kan mahal mong dugo, patin kan pagkagadan mo sa krus, asin itinaong mo sa ko ang mahal na grasya mo, na iyo kung ikakalikay sa maraot, asin papagdanayon sa marahay, sa kod, sa pagkagadan ko. Amen. Himno. Bukahon mo, Senyor Diyos, ang nguso niya mo, gabos, sa pag-umami, pagbantog, kang ngaran mong nangungurog, ang puso mi hugasan man, kan digtang mga kasalan, an huna-huna siring man sa gibong may pag-alaman, asin papaglaadon mo ang puso nin mga tao, sa pagkamuot sa imo kan pangadyi nin rosaryo. Kan maliputok mong ina, si Virgen Santa Maria, asin papagkanigo ang madangog ang pag-agagha, ang samuyang pag-apod sa imong aking si Jesus sa atubang mumabantog sa gabuspang mga santos. Huling kasantusantusan ang aki mong sinanglitan, pagka Diyos kasarukman nin Espiritu Santong mahal, kamong mga nabubuhay asin nangaghahade, mansagkod sa daing kapinunan asin daing katapusan. Maluhod po. Pamibi sa gabos na aldaw. O daing kasagkoran na ilaw, ang makakanikadawang persona, ilaw na sinanglitan, sinasamba ko sa bilog na kapakumbabaan, asin pinasasalamatan mi nindaing katapusan, hulikan pagwaras mo patinkan pagbugtak mo kay Maria, na totoong ginibo mo, sa pinagkakanigoan na kamahalan, liwanag asin kahalangkawan sa pagkainaang totoo kan bugtong mong aki, inang kasantusantusan asin bantog na esposa kan Espiritu Santo, magdalita kamahal na Reyna, na ipagwaras mo ang sa imong mga biyaya asin kahirakan mo ang mga parakasala, tanganing makabalik sa grasya nin kagurang nantang Diyos, tanganing iyo magdanay sa mo asin sa pagkagadan. Kahirakan mo man ang mga nagsasamba sa anito, asin mga erehiyas na nagpapakamidbid kan totoong karahayan pating ikakaherak mo sa muya. Ang samong hinahagad ka ining nobena, kung magkanigo sa mahal na Diyos, asin galang na makuri sa imo. Amen. Amen. Dali. Malinigo na prinsesa, aki kan Diyos Ama, pinagpataratarakan ni Gabriel pagsugua, ang aking bugtong kan Diyos sa imong tulak nag-erok, pinili kang pinaurog sa mga babae gabos, pag-umawon ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw sa kainat pang gayong aldaw, sagot pa naman yan, magkagurang man. O kabanal-banaling Birhen Maria, mantang ika ang pinapagkanigo na inakan aki kan Diyos, na daing kasagkora na itinaos sa imo, ang pagkamidbid asin kaliwanagan ay kinaliwanag mo sa bilog na kalangitan. Nagnangayong-ngayong kami sa imo, na paliwanagan man kami. Nabuhay pa asin sa oras ni sa mong pagkagadaan, asin tawan mo kami nin bagsik na sukat, ikatumang niya mo sa mga kaiwalin sa mong kalag, tangani na ikami mapanguyog, umadayaan kan sa indang mga pagsugod, asin magsarig giraray, ang sa mong pagtubod sa mahal na Diyos, asin pagkamuot sa imo. Amen. Tara Maria, pano kanin grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog pakarayan sa imong mahal na aking si Jesus.
Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mamamakasalan, ngunyan asin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. O palada na Maria, esposa kan Espiritu Santo, pinagpatarataran si Simeon asin ni Ana, inuumaw kang daing siring kan mga pastores sa bilin, malinaw orok sa salming ang sa imong pagkabirhen. Pag-umaw ng Diyos Ama, Diyos Aki, asin Diyos Espiritu Santo, siring kay itong pag-umaw, ngunyan asin sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. O kagurangnan niya mong kasanto-santusan na Birhen Maria, pinili ka nin Diyos na daing kasagkoran, nagkikimahera kami sa imo, na daimo kami suhayan sa oras nin sa mong pagkagadan, na iparayo mo sa mo antibaad ng kapangyarihan nin sa mong kaiwal. Amen. Tara Maria, panukanin grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sa sinurog pakarayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan asin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. O Ina kan Dios, aking babaeng urog kabini, pagalang man ibinati ni Isabel sa mo. Simungani, Ikan urog kapaladan sa gabos kay ining tinaban, pinili ka na iitkan kan aki kan Dios na mahal. Pag-umawa ng Diyos Ama, ang Diyos Aki, asin ng Diyos Espiritu Santo. Siring ka itong pag-umaw, ngunyan asin sa buhay na daing kasagkoran. Amen. O Birhen Maria, huli tayo kay piniling esposa na namumutan kan Espiritu Santo, asin tapina kapano kanin grasya, siring mana ikahirak mo sa oras ni samuyang pagkagadan, na ipagwaras sa kalagnya mo ang mga mahamiso na pagkamot, tanganing humamisa sa mo ang tibaad ng mga sakit digdi sa daga. Amen. Tara Maria, panukanin grasya, ang kagurangtang Diyos yaon sa imo, pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, asinurog pakarayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan asin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. O simbahan na mapalad ni Santissima Trinidad, ilaw ka na maliwanag, ilawi ang sa mong kalag. Ika ang ilaw, ina ko, paliwanagi kan grasya mo ang puso ng mga tao, butungan na mapa sa imo. Pamibi sa enot na aldaw. Pamibi sa ikaduwang aldaw. Reynang nangungurog sa kamahalan, inikdan kan totoong karahayan o inang urog kabanal, huna-hunaon mo kagurang na nahuli kan dakula ming pagtubod, pagsarig asin pagkamuot na inaapod kanya mo, siring ki Santa Isabel na urog kamapalad sa gabos ng mga babae, asin ginagalangan kan Santa Iglesia. Huli tayo ka ang nakadaog kan mga Heriyas, asin ikaman ang nakaliwanag sa kalikluman ng banggi. Magdalita ka ngani na magpagkamun mo kami kan mga sarong buhay, na pagtubod na mamitbid niya mo ang kasalan, asin tanganing pagsulsulan niya mo, asin pagtangisan, digi sa daga, patingapit marinig duman sa atubang mo. Amen. Ama niya mo na yaon sa langit pabanalon, ang ngaran mo, magdatong ang kahadayan mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ansa mong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawad mo kami kan sa mong mga kasalan, siring nga pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, panukanin grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo, pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, asin nurog pakarayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan asin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. Pag-umawo ng Diyos Ama, Diyos Aki, asin ng Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw, ngunyan asin sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Matindog po. Gozos ki Nuestra Señora de Salvacion. Birhen inang mapag-ampon, mga aki mo agawon, na paalaw na sumirong, magdalit among linglingyon, ilaw mong linalaom sa sakit sa imong surugon, ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ilaw ka sa kalangitan ng mga angheles kabanal-banalan, sa mabagsikon mong ngaran, ang impyerno tinatakigan, minasarig ang kinaaban sa pagsurog mo pagtabang.
Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ilaw kang panunin grasya, burabod na pararanga, apostoles, patriarkas, gabos sa imo naginhawa, ngaran mo abdon misana pagtabang mo nakikita. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ilaw kang panunin bagsik kan ehersito sa langit, an impyerno, an impieles, sindagabos na nanakig, masabi ang sa imong bagsik urog na sa mga nanarig. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ilaw kang nakakabang raw sa lawod nin kadagatan, ang tawong nangagsasakay kunyaon sa kahandalan, umapod sa imong pagtabang, daing liwag maaagaw. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ilaw kanin mga kastilyo, ang pagsurog, pagtabang mo, ang nakakakusog na gayo, orog sa mga deboto, ang umapod kan ngaran mo, dainanggad maaano. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ilaw kang nakakaagaw sa gabos na pag-alaman, urog pa sa kabuyuan, masabi ang sa imong ngaran, makakaligtas giraray minsan ang napapadungan. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ilaw ka sa puso nin tawo na namumuot sa imo, harigi kang gapong gayo na minsan sa suhay sa imo, magbalik na totoo kung pagsurog kan ngaran mo. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ilawi kan sa imong bangraw kaming mga makasaalan, kan sa imong manto sangkube, hari tuguting mga suhay, kundi umibang mag-omaw duman sa kamurawayan. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ilawi kan sa imong pag-ampon asin pagkamaherakon, magdalit ang pagdanayon ta iyuming linalaom, ang bagsik nin Diyos na puon sa gabos na paraampon. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Antipona, Santa Maria, tabangi ang mga makaherak-herak, surugaan ang mga maluya, rangahan mga nagtatangis, pamibian ang banwaan, ampunaan mga kapadean, dangugaan mga babaeng deboto sa imo, asinan sa imong tabang mamatean kang gabos na nag-arang sa imo. Tuguti akong kapag-omaw sa imo, Birhen de Salvacion. Tawan sa mo ang bagsik laban sa samong mga kaiwal. Mamibi kita. Kagurangnan warasan sa imong mga surugoon, anda na nakarahayan sa hawak asin kalag. Sa tabang ni Maria, Birhen de Salvacion, Ina ni Cristo, Ina kan Diyos, makaligtas man lugod kami sa kasakitan, ngunyan na panahon, asin makamtan mi ang kaugmahan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Gawin nin pagdusay. Birhen ng mapag-ampon, Ina kanin Diyos, pinangidam daing kasanglan, katabang sa pagtubos kan kinaban, 12 gatos ng taon na ikaw uyas sa muya. Kami nagpapasalamat sa daimabilang ng mga milagro para sa karahayan kan sa mong mga kalag, na iwinawaras mo sa mo, puon ikaapudon asin arangan mi sa ngaran na Birhen de Salvacion. Idinudusay mi sa imo ang bilog ming buhay, sa diri mo kami, buot ming magdanay na sa diri mo sa kod paman. Pano kanin grasya asin kagayonan, ika ang panalminganin sa mong mga pamilya, halaya sa samuyang mga banwaan ang mga maraot na gibo kan demonyo, asin gibuhan sa muruna na paraiso ning kabanalan na Kristiyano. Sa irarom kan sa imong pag-ampon, buot ming magdanay sa samong mga harong ang pagkaminuotan nin mag-agum, ang edukasyon Kristiyana nin mga aki, ang espiritu nin pamibi asin gibong herak sa kapwa. Kami gapos danay na dumulok sa imo, asin nangangako na haleon mi an anuman na laban sa tugon nin Diyos, urog na ang kontra sa matrimonyo Kristiyano. Suruga asin ang punaan mga pamayukan simbahan, asin ang mga namamahala kan banwaan. Likayan sa kasalan asin karatan ang gabos niya mong katuod, asin mga pinagkakautangan nin buot, sangkubikan sa imong manto ang samong banwaan, asin papagdanaya sa katanosan asin katuninungan. Bendisyoni ang samong mga rugari, ang gabos niya mong paghinguwa, ang gabos na kabuldan, asin kabasan, ang samong mga tinanom na ginikananin sa mong kabuhayan. Sa bagsikan sa imong tabang pamibi, asin pagsurog,
Magdanay lugod kami sa pagkamot asin paglingkod sa imo. Para sa kamurawayan kan Ama, nagkaiba ni Aki asin Espiritu Santo, nabubuhay asin naghahali, sarong Diyos sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Sa ngaran kan Ama asin kan Aki kan Espiritu Santo. Amen. Ikaduhang aldaw na rin na po. Awara man pala yung mga sa community. Igwa po. Igwa digdi. Yung digdi after kan mga magina. Siya sa may parting kapiesta.
Diyos maray na aga po, sindo, mga tugang, mga aki nin mahal na ina, devotos nila sa Señora de Salvacion. Welcome po sa harong kan sa tuwing mahal na ina, digdi po sa huruan. Si mga maawat magkumpisal, igwa po digding padi sa may tuo ko. Magrani na lang po kamo. Yentras, 9:30 pa man po ang misa. Masanto Rosario muna po kita. And si mga leaders po nindo, kung may mga leader po kamo kan Divine Mercy, kan parokya, si mga lay co-chairman o PPC officer, pwede po kamo magpasiring sa opisina. Kaya po kayo mag-register kan sa indong grupo para maaraman ta kung pira ang nag-abot ngunyan na aldaw para sa vicarial mass. So, lay leaders, so officers sa PPC, saro sana, kung yaon ng lay co-chair, kung yaon pong president kan organization nindo, kindly proceed sa office. Ang office po, maagi po kamudigdi sa wala, pigtuturo ko. Yan sa may kahoy, pasiring po yan sa likod. Yan po dyan ang office. So yan duman ang registration book. Salamat po. Si ma-register na ano po igwang premyo. May premyong poster. Salamat. Ngunyan na po bago ang misa. Salamat. Mapangaji po kita ng rosary. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. I believe in God, the Father Almighty, Creator of heaven and earth. I believe in Jesus Christ, His only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary. He suffered under Pontius Pilate. He was crucified, died, and He was buried. He descended into the dead. On the third day He rose again from the dead. He ascended into heaven and is seated at the right hand of the Father Almighty. From then He will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. The five sorrowful mysteries. The first mystery, the agony of Jesus in the garden. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell. Bring all souls into heaven, especially those who need most of thy mercy. The second sorrowful mystery, the scourging at the pillar. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell. Bring all souls into heaven, especially those who need most of thy mercy. The third sorrowful mystery, the scourging at the pillar. The crowning with thorns. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell. Bring all souls into heaven, especially those who need most of your mercy. The fourth sorrowful mystery, the carrying of the cross. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell. Bring all souls into heaven, especially those of the most of thy mercy. The fifth sorrowful mystery, the crucifixion and death. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell. Bring all souls into heaven, especially those who need most of thy mercy. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy. Hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send at our sides, mourning and weeping this valley of tears. Turn then, the most gracious Advocate, your eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary. Pray for us, O Holy Mary, Mother of God. We pray, O God, whose only begotten Son, by his life, death, and resurrection, has purchased for us the rewards of eternal life. Grant that we beseech thee that, meditating upon these mysteries of the most holy rosary of the Blessed Virgin Mary, we may imitate what they contain and obtain what they promise, through the same Christ our Lord. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, Immaculate Heart of Mary, Saint Joseph, Saint Michael, and all the angels and saints of God, in the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Good morning po. Kung sisay man po ang nawawaraan kay pouch na may laog ng cash, paki-claim na lang po hindi sa opisina kang parokya. May kaiba po siyang panyo. Salamat po. Sa giraray po, kung si isay man po ang nawawaraan kay pouch na may laog kay cash, paki-claim na lang po hindi sa opisina. May kaiba po uning panyo. Salamat po. Mga intensyon sa misa. Pasasalamat kan mga minasunod. Ame Arligue de Lovirries, R.B. Borromeo. Thanksgiving in honor of Our Lady of Salvation, offered by R.B. Borromeo. Benavides family. Divine Mercy, Malilipot. Mr. and Mrs. Dante Bonafé and family. Rene and Sita Boneo. Volante family.
Peter Regalado, Divine Mercy, Malilipot. Mr. and Mrs. Dante Bonafé and family, Rene and Sita Boneo, Elisa Gaite, Mr. and Mrs. Harold J. Gaite, Mr. and Mrs. Eric Dayao, Mr. and Mrs. Kenneth Dominic Ramos, Emilia Brutas, Asuncion Bilasa, Mr. and Mrs. Bernardo Pola and family, Marcela Bilaro and family, Mrs. Celerina Base and family, Lolit and Pablo Boneo and family, Mr. and Mrs. Rodel and Jenny Saculo and family, Mr. and Mrs. John Paolo Boneo and family, Mr. and Mrs. Dante and Janice Barrion, Mr. and Mrs. Sandy Boneo and family, Mr. and Mrs. Bernet Tabuno and family, Elena Almario and family, Divine Mercy, Our Lady of Mount Carmel, Malilipot, Adoracion Boholano and family, Bolo Biso, Roslyn family, Christian Bilan, Elena Almario and family, Glesiria Balantisayo, Melinda Belen and family, Ami Brutas and family, Volante family, for the gift of life of Chris Rional, Nanette Bio, Nelia Volante and family, V. Belenzo, Anonymous, Emilia Ripay, Margie Banyas, Victoria Boral, Adelfa Boneo and family, and Vilma Boneo and family, Mr. and Mrs. Felix Belen and family, Bitara family, Binos family, Divine Mercy Apostolate, Our Lady of Mount Carmel Parish, Benny Palses and family, Emma Marinas and family, I.C. Marinas, Espejo family, Rambuyong family, Lilia Biso and family, Nasser Hilario and family, Mr. and Mrs. Novi Boneo and family, Lilia Bolima and family, Sofia Barha, Divine Mercy Apostolate, Padre Pio Parish, Ina Sakada Harong, Purok 5, San Jose, Malilipot, Emilia Bermas and family, Estrella Bo and family, Romy and Chedeng and Rowena family, Divine Mercy Apostolate, Bakakay Chapter, Marilyn Volante and family, and Barya family. Petition of Pek Tagle and for the good health of Volante family. Special intentions of Volante family and Joe Boholano. Christine Joy Bitara and Erica May Bitara. Angela Andes Volante. Para sa mga kalag kaming minasunod, Aida Ramero, Esperanza, Jaime, Junicio, Crispin Dominador, Clarita, Ignacio, Rosita, Elegio, Maria, Hermelina, Hermias, Mirna, Norberto, Alberto, Elegio, Pedro, Raimundo, Jose, Asin, Daniela Ray.
Diyos marahay na aga sa indo gabos mga tugang. Si Kristo na sa tong kagurangnan, nagbuot na itaos sa toan sa iyang ina, si Virhen Maria, na sa tuya man maging ina. Huli ka ini, labi-labi ang kamawotan kan sa tuyang mahal na ina na Virhen, na kitagabos makasunod na maimbod sa katukdoan kan sa iyang aki. Si Maria iyoan sa tuyang giya, sa dalan pasiring sa kaligtasan, na binuksan ni Kristo, kan ang mga lyave kan langit isinara, huli kan kasalan kan sa tong mga magurang. Kuyugon niya to ang mga hulit asin paarog kan sa tong mahal na ina. Ang sa tuyang selebrasyon, pamamayuhan, ni Reverendo Padre Sotero Ubalde, Vicar Foreign of the Vicariate of St. Rose of Lima. Matindog po ang gabos. Tubo. Sa ngaran ka nama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ta, ang pagkamol kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo gabos. Asin sa sahimong Espiritu. Mga tugang bilang sarong bikaryak ni Santa Rosa de Lima, kita nagkakatiripon sa selebrasyon ni Maria Eucharistia, sa satuyang pagsungko, sa satuyang mahal na ina, ni Virgen Maria, Nuestra Señora de Salvación, para pa kanya to sa tuyang mahal na. Viva la Virgen! Viva! Bilang sa iyang mga aki, kita nagpapasalamat sa iya, sa dana niyang pag-ampon sa satuya. Siriman dahil naman niya ito inahagad sa mahal na Diyos, sa intersesyon ni Virgen Maria, na sa tuyang mahal na ang mga biyaya na kinakaipuan pa niya ito sa tuyang araw-alaw na pagkabuhay. Tanganing urog sa mabuhay, susog sa tuyang Kristiyanong pagtubon, sa tuyang pagkamot sa Diyos, siriman sa pagkamot, pagdingkot niya ito sa tuyang kapwa. Kaya mga tugang, tanganing makaniko kita magselebrar kay ning mga banal na misteryo sa tong rumdumon asin pagsulsulan ang sa tong mga kasalan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanakasala ko ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangaji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa kabos na Angeles asin Santos, asin sa ito mga tugang, na ako nindo'y pamigbi sa kagurangnan tan Diyos. Mahirak malugot sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa tong makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mahera ka, kaguranan
Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Kagurang na mahera ka. Kagurang na mahera ka. Ayan sa Diyos sa kaitaasan, sin sa daga katuninongan, sa mga tao nahayan buo, inuumami ka, inurukyami ika, sambami ika, pinapamuraway mi ika, pasalamatan mi ka, huli ka, dakula mo, kamurawaya. Urang na Diyos sa deng langit no, Diyos amang makakamhan. Urang nan aking bugtong Jesucristo, kagurang na Diyos, Kodero kan Diyos, ika naman, ka na nagpaparak, kan mga kasalan, kan kinaban, heraki kami. Ka na nagpaparak, kan mga kasalan, kan kinaban, ako aan sa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa tuukan, Ama, kaeraki kami. Kay kasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, kasanaan urog kahalangkan. Jesucristo kaibakan, Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, O Diyos na nagpili kay Santa Mariang Virhen, ina kan paraligtas, nangungurog sa kapakumbabaan asing kadukaan, warasan namimibi kami, na kami nagsusunod kan sa iyang mga paarog, makautob nin paggalang sa imo sa tunay na pagtubod, asin bilong na maglaom sa imong kaligtasan. Huli kay Jesucristo ang kagurangnan niyamo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos agabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Pagbasa sa ikadwang libro ni Samuel. Kan sa palasyo na nag-ierok si Hading David, asin kandain na siya linalabanan kang gabos niyang makaiwal, huli sa tabang nin kagurangnan, sinabihan niya ang propetang si Nathan, "Uya ako na nag-ierok sa harong nagibo sa sedro, alagad sa sarong tulda, sana namumugtak, ang kabaning tipa ni Diyos." Nagsimbag si Nathan, "Giboha ang nasa isip mo, huli ta kaiba mo ang kagurangnan." Alagad kambangging ito, nagtarama ang kagurangnan kinatan. "Lakaw asin sabihan mo si David, na sa kong surgoon, siring ang itinaram ni kagurangnan, bakong ika ang mapatugdok ni Naharong,
sa sakuyang ierokan. Kaya sabihan mo si David na sa kong surgoon na ako, an kagurangnan ni mga hukbo, ang nagtataram sa iya, kinuata ka hali sa pagpastor ni mga karnero sa kaumahan asin ginibota kang hadi kan sa kong banwaan ni Israel. Inibahanta ka sa inkaman nagduman, asin dinaog ko ang gabus mong kaiwal, mantang nagdadangadang ka. Gigibuhon kong maging bantog ang sa imo ngaran, araw kan ngaran kang madarakulang lider sa kinaban. Nagpili na ako nin sarong lugar para sa sakong banwaan ni Israel, asin pinag-iero ko na sinda duman, kung sain dai sinda aapihon. Kaidto danay na sinalakay sinda ni mga mariringis na tao, alaga din inaiyan mangyayari ngunyan. Nanunuga ako na ililigtas ta ka sa gabus mong mga kaiwal, asin tatawan ta ka nin mga kapag-arakian. Danay kang magkakaigwanin mga kapag-arakian, asin ang sa imong trono magdadanay sagkod lamang. Mayo nin kataposan ang sa imong kahadean. Tataramo nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. An makakamhan guminibo para sako ni dakulang mga bagay asin banal an sa iyang ngaran. An makakamhan guminibo para sako nin dakulang mga bagay, asin banal an sa iyang ngaran. Nagsabi si Maria, an sa kong puso nag-uumaw sa kagurangnan, an sa kong kalag nag-oogma sa Diyos na sa kong paraligtas. An makakamhan guminibo para sako nin dakulang mga bagay, asin banal an sa iyang ngaran. Huli ta hiniling niya ang kapakumbabaan nin sa iyang uripon. Poon ngunyan aapudon akong paladan kang gabos na kapag-arakian. Huli ta ang makakamhan, gunuminibo para sa sako nin dakulang mga bagay, asin banal an sa iyang ngaran. An makakamhan guminibo para sako nin dakulang mga bagay, asin banal an sa iyang ngaran. Ang sa iyang pagkaherak, yaon sa may pagkatakot sa iya, sa gabos na kapag-arakian. Nagpahiling siya nin kusog nin sa iyang kamot, winarak niya ang mapaabaw-abaw, sagkod ang gabos nindang kaisipan. An makakamhan guminibo para sako nin dakulang mga bagay, asin banal an sa iyang ngaran. Pinababa ninda sa mga trono ang mga mapangyari, asin ilinangkaw ang mga mapakumbaba. Binasog niya nin mga marahay na bagay ang mga nagugutom, asin isinubol niya sa kadaihan ang mga mayaman. An makakamhan guminibo para sako nin dakulang mga bagay, asin banal an sa iyang ngaran. Tinabangan niya ang Israel na sa iyang banwaan, sa pagirumdom kan sa iyang pagkaherak, siring sa itinaram niya sa satong mga ginikanan ki Abraham, asin sa gabos niyang kapag-arakian sa God paman. An makakamhan guminibo para sako nin dakulang mga bagay, asin banal an sa iyang ngaran. Matindugpuan ka, boss, para sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pakahali kan mga mago, ang anghel nin kagurangnan nagpahiling kiyuse sa pangaturugan, asin nagsabi, magbangon ka, idulag mo sa Ehipto an mag-ina, day ka maghali duman, sagkod na sabihan ta ka,
Hulita hanapon ni Herodes an aki tanganing gadanon. Kaya nagbangon si Jose, asin kan banggiman sa nang iyan, idinulag niya ang mag-ina pasiring sa Ehipto. Dumansin din nag-erok sagkod na nagadan si Herodes. Nangyari ini, tanganing mautob ang itinaram nin kagurangnan sa paagi kan profeta. Inapud ko ang sa kong aki hali sa Ehipto. Kan gadana si Herodes, nagpahiling ki Jose sa pangaturugan duman sa Ehipto ang anghel nin kagurangnan. Asin nagsabi, magbangon ka, magbalik na kamo sa Israel, huli tagadana ang mga naghumang gumadan sa aki. Kaya ipinag-iba ni Jose ang mag-ina, papuli sa daga nin Israel. Alagad natakot si Jose na magbalik sa Judea, kan mabaritaan niya si Arkelao ang nakasalihid na hade sa iyang ama na si Herodes. Huli ta pinatanidan si Jose sa pangaturugan. Nagdago siya sa daga nin Galilea. Nag-erok siya sa banwa na inaapod Nazareth. Nangyari ini, tanganing mautob ang sinabi kan mga propeta, aapodon siyang Nazareno. Marhay na barata kan satong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva! Sa satuya po na ginagalangan na Vicario Foranyo, Reverendo Padre Sotero Ubalde, sa mga tugang na padi, mga ginagalangan ng Madre asin Religiosa, mga tugang ko sa pagtubod banwaan ng Diyos, maray na aga po sa saindo gabos. Mga tugang, kita gabos minakurahaw, Viva la Virgen! Mga tataramon, mga panambitan, asin siring man kurahaw, nin hararom na pagdebosyon. Yaon kita ko niyan digdi, daraan sa tuyang pagpintakas, tuyang mahal na ina, pagtausayan nin onra, asin siring man, pag-arang, asin pagtaunin ranga sa iya. Kaya sa makusog na tingog, kita gabos minaomaw asin minarukyaw, Viva la Virgen! Minsan pa magtios nin pirot, minsan pa maghali sa harayong lugar, minsan pa magtios kan gutom kan tulak, kita gabos minarin na suyang mahal na ina, daradara ang suyang mapamibi, daradara ang suyang pag-omaw, daradara ang sa tuyang pagrukyaw. Asinansiring mga tugang na pag-ekspresar, Viva la Virgen! Minapahayag sana, na sa tuyang mahal na ina, tunay mananggad, na haranihon sa mga puso ta, na nung kasabuhay kan lambang binunyagan, na mawara ang presensya kan sa tuyang mahal na ina. Amen? Maluya garuperot na kamo. Viva la Virgen! Iini ang kurahaw ni nagtutubod. Iini ang kurahaw nin puso na harani sa mahal na ina. Asin sa siring na panambitan asin kurahaw, inigabos mga tugang minapahayag na bilang sarong banwaan nin pagtubod na may hararom na pagranga kay Maria, tunay mananggad na kitagabos on pueblo amante de Maria, a people who is in love with Mary. Asin harining gayo mananggad suyang mahal na ina. Kaya ngani, ang inang simbahan, dakulang onra ang itinatao sa iya. Data sinainaapod si Maria bilang Mater Dei o ina nin Diyos. But we call Mary as the Mater Ecclesiae. Mary, as the church proclaims, is the Mater Dei and the Mater Ecclesiae. The Mother of God and the Mother of the Church. Iyon mga tugang ang kabtang ni Maria sa buhay kan simbahan. Kabtang kan suyang mahal na ina na espesyal na gayo sa buhay kan lambang binunyagan. Kabtang kan sa tuyang mahal na ina sa buhay nyato gabos. Kaya digdi mga tugang sa siring na kapahayagan, minataram sa rin sa tuya na tunay mananggad. Ang sa tuyang mahal na ina, espesyal na gayo sa buhay nyato gabos. Espesyal na gayo sa tuya, ninhulit tangon niya na aldaw, hinihiling ta siya bilang inspirasyon niya to. Hinihiling ta siya bilang giya, tangani kita na makasaro sa mahal na Diyos, makasaro sa iyang aki. Ano sa tuyang pagrani kay Maria, pagraniman niya to sa mahal na Diyos, pagraniman niya to kay Kristo na sa iyang aki. Tansiring mga tugang na pagranita sa iya, kapahayagan niya to gabos. Na kita, uyon, asin maawot na magrani sa mahal na Diyos. Si Maria, inspirasyon niya to gabos, hinihiling niya to na modelo. Tinataramantang Viva la Virgen, pinapalakpakan niya to, inuomaw niya to, dinurukyaw niya to, ninhulita siya, giya,
tangani na kitagabos makarani sa satuyang kagurangnan. Hararom na gayo ang relasyon tas tuyang mahal na ina. Hararom na gayo ang paggrangat sa iya. Hararom na gayo ang satuyang pagdebosyon sa iya. Para sa tuya siya inspirasyon. Asinisiring man, bituon niya to gabos na nagigiya sa tuya, tangani na makarani sa mahal na Diyos. Magayon paghilingon, nadakulo na yaon ng digdi sa pagdebosyon sa tuyang mahal na ina. Magayon paghilingon ang traffic pasiring digdi sa huruan. Magayon na grabe ang paghilingon na ang tao nagsurusuan. Takapahayagan na sa na ini, nakitagabos, marani sa satuyang mahal na ina. Kaya daw pagayod kan suyang mahal na ina, ining mga bituon na kunod-konsiderar kan kinaban. Kung sinora honor, an star. Sisay po nga ni sinora honor? Superstar. Kung si Vilma Santos, an star for all season. Kung si Maricel Soriano inaapod kan kinaban, Diamond Star. Kung si Sharon Cuneta, iyo an mega star. Kung para sa mga modernong kaakian, si Sarah Geronimo ang pop star. Para sa tuya gabos na may pagrangas tuyang mahal na ina, siya an star of hope, star of faith, and star of love. Amen? Asiniyin mga tugang, ang bituon niya to, na magiya sa tuya ni kay Kristo. Kaya nga ni inaapod ta siya ni Estela Matutina, inaapod ta siya ni Estela Maris. Asin sa buhay niya to gabos bilang nagdidebosyon sa iya, siya ni Estela Esperanza, asin Estela Fides. Asin yung mga tugang kabtang kansuyang mahal na ina, inspirasyon, modelo, asin siring man, giya, niya to gabos. Asin sa pagpahararom kayo ng pagurupurop niya to, sa buhay kansuyang mahal na ina, tulong tataramon ang maabot kong ihira sa Indo na pwede tang balunon. Tangani na kitagabos mas maghararom pa sa tuyang pagdebosyon sa mahal na ina. Sa tuyang niya na pagurupurupan, ang buhay kanasuyang mahal na ina sa paagi ng tulong tataramon. Fiat, Magnificat, Stabat. Ini mga tugang na tulong tataramon na Latin, minataw inin karakterisasyon o minataw inin kahulugan sa mga key moments sa buhay kan sa tuyang mahal na ina. An fiat, aram niya to gabos an kahulugan ka ini, mautob lugod, let it be done. Ang Magnificat, sarong tataramon ng Latin ang kahulugang to magnify, to exalt, to praise. Stabat, hali po sa taramon ng Latin, sa berbong Latin na stare, nanbut sabihon to stand. Asin ini mga tugang na tulong tataramon na ining Latin, minarepresentar kan pagkabuhay ni Maria in relasyon sa mahal na Diyos. Ining tulong tataramon ng Latin, minapahayag kan sa iyang pagkuyog, kan sa iyang pag-omaw, asin siring man, kan sa iyang sakripisyo sa pagdusay niya, kan buhay niya sa mahal na Diyos. These three Latin words represent her obedience in faith, her praise in gratefulness, and Mary's enduring presence, particularly at the foot of the cross. Ining tulong tataramon mga tugang, kadakla na bes iyon ginagamit, tangani na tauan, nin kahulugan, ang kabtang ni Maria sa buhay kan simbahan bilang modelo nin pagtubod, asin modelo nin pagiging makinuyog-kuyog sa kabuutan kan mahal na Diyos. Iyon mga tugang ang minatao nin kabilugan, kan importansya, kan buhay kan suyang mahal na ina sa buhay niya, sa simbahan, asin sa buhay nin mga paratubod. Saro-saroon ta, fiat, ang kahulugan, let it be done. Mautob, lugod. Aram niya to gabos mga tugang, ang magayon na istorya kanan sa syon, kanan karanghel na si Gabriel, sinugo kan Diyos, duman sambol na banwaan ka Nazareth, sa sarong daragan ang ngaran Maria, isinaysay niya ang minsay kan mahal na Diyos, Maria, pano kanin grasya, nawiwilihan ka kan mahal na Diyos, ikanapili kan mahal na Diyos, tangani na maging ina, kan sa iyang bugtong na aki. God favored you to be the bearer of His Son. That is why in Greek terminology, we call Mary as the kekaritomene, the favored one.
Asin siya pinaburan kan mahal na Diyos na maging ina ni Jesucristo na sa tuyang kagurangnan. Asin sa siring na mensahe, minsan ang suyang mahal na ina naghapot, pero katapos-tapos kan istorya na hinanyugtan magayon na kasimbagan ni Maria, Ecce ancilla Domini, fiat mihi secundum verbum tuum. I am the handmaid of the Lord, be it done to me according to your word. And these words of Mary were words of obedience, were words of faith. Sa iyang pag-ako, sa mensahe kan anghel, inako ni Maria ang kabutan kan mahal na Diyos. Siya nagtiwala, siya nagtubod, siya nagsarig. Kaya si Maria sa lingway kaninang simbahan, iyo ang modelo nin pagkuyog asin hararom na pagtubod sa kabutan, sa kamawotan, asin sa plano kan mahal na Diyos. Ikaduwa, Magnificat. Sa tuyang pigaawit, asin aram niya to gabos ang bagay na ini. The Magnificat. This is the name given to Mary's hymn of praise and response to the Annunciation. Duman sa Maray na Bareta. That is why in the language of the church, we call Magnificat as the song of praise, as the song of gratitude. My soul proclaims the greatness of the Lord, and my spirit rejoices in God, my Savior. Awit nin pag-omaw, awit nin pasasalamat. Stabat Mater. Familiar po gabos gayo ini sa tuya gabos. Ano ang kahulugan ka ini? Stabat Mater. The mother was standing. The sorrowful mother was standing. Ano ang kahulugan ka ini para sa tuya? This refers to Mary's presence at the foot of the cross as her son, Jesus, was crucified. Si Maria, yaon duman sa paanan kan krus, nakatindog, nagtatangis, nakukulugan, ninhuli tan sa iyang aki gadan. Tulong bagay mga tugang, sa buhay kan suyang mahal na ina, nalabi kaimportante. Asin siring, sa satuyang mahal na ina, na nakukulugan duman sa paanan kan krus. Ini mga tugang, dakulang kabtang man sa tuya, na daisa na siya, yaon duman na nakatindog, na nagtatangis. Alagadan sa iyang pagluha, ano sa iyang pagtindog, panuman kan paglaom, para sa pagkabuhay liwat, kan sa iyang bugtong na aki. Mary, in her hope, was there, because she is looking forward to the resurrection of His Son. Though pained, though in moment of grief, though in state of sorrowing, Mary stood at the foot of the cross with full hope, faith, in the resurrection of His Son. Ngunyan mga tugang, ining tulong tataramon, magayon naman nahapoton. Kung ining tulong bagay na ini, importante sa buhay kan suyang mahal na ina, kita bilang mga devotos sa devotos kan suyang mahal na ina, ano man ka ini ang kahulugan sa buhay ta. Enot sa gabos, tuyong pagdebosyon sa suyang mahal na ina, kita gabos iniimbitaran na mag-expressar man kan suyang fiat or aldaw. Just like Mary, we are also invited to express our fiat to the will of God, to His plan, and to His desire. Araw kay Santa Maria, lugod mataramtaman, na bako ang suyang kabutan, kundi ang kabutan kan mahal ni Diyos sa buhay ta. Na araw lugod kay Santa Maria, magpairarom kita sa kabutan kan mahal na Diyos, bako kan sa diri niya tong kagustuhan. Asin sa pagpairarom ta sa kabutan kan mahal na Diyos, sa iyang plano, an sa iyang pangapunan sa tuya dayong iba, kundi ang pagtubod, pagtitiwala, asin pagsarig sa iya. Kaya lugod mga tugang, sa siring ng mga tataramon, mas mahiling talugod sa buhay ta, ang pagsunod sa gawe ni Santa Maria. Day man lugod kita mapanunin pagdududa, asin pagduwa-duwa sa plano kan mahal na Diyos. Takadakla na bes mga tugang, ang tawo, ang pigpapaurog, ang sarili niyang kamawotan, ang sarili niyang kapritsyo, asin ang sarili niyang kagustuhan. Takadakla na bes mga tugang sa lakaw kan buhay kan tawo, minasi para kita sa kunanon kamaawotan kan mahal na Diyos. Kaya yaw ng pagkugusta sa karatan, yaw ng pagkugusta sa kasalan, asin yaw ng pagpauripon niyato sa kalaban kan mahal na Diyos. Takadakla na bes, an kamaawotan ta, an muyatang maotob, bako man ang kamaawotan kan mahal na Diyos. But today, as we express Viva la Virgen,
as we express our devotion to Mary, just like her, through her intercession and inspiration, we are invited to do the will of God. Pagtubod, pagsarig, asin pagtitiwala, na may hararom na pagranga sa kabuutan kan mahal na Diyos. Naramdaman ko mga tugang, kan kami sadit pa, kan sinundan kong tugang, kadakla na bes, pirmi kaming pigi-iba kan sa muyang ina sa tindahan, o kadakla na bes muyahon ming mag-iba sa muyang ina sa tindahan. Asin aram nindo an aki, pagyaon sa tindahan, ang tendins kan aki, magparaturo na ipapabakal. Sige, may kayatong taram kantong ko, bakali na kami kaine, bakali na kami kaiyan. Asin kadakla na besan, hilig ming itukdo da yung iba, kundi sa mga chicherya. Tamasiram sa dila, kan aki. Asin pag nagtukdo na kami kan mga chicherya, dahil man kami babakalan kan sa muyang ina, kung anon sa muyang kamawutan. Pag chicherya ang tinukdo ume, an babakalon kan ina ume, biskwit o kaya prutas. Palibhasatan ina ume maestra, paguli imi sa harong, mahapot naan. Natatanayo kong binakalan kan chicherya. Natatanayo ko sa indo itanaw sa muyan indong chicherya. Natatabiskwit buda prutas. Masimbag naman kami, tamasustansya an biskwit buda prutas. An chicherya, deng sustansya, an itatao, helang. Every time na mag-grocery sa muyang ina, pag nag-iba kami kan sa kuyang tugang, aram tagabos ng tendins kan aki, magpabakal kikawatan o magturo sa kung ano an muya niya. Pag maiba kami ni Apple kan sa kuyang tugang sa muyang ina, pag mapabakal kaming kawatan, pag mapirit kami sa muyang ina, mabakali na kami kaining kawatan. Pag garuday kami pigdadang, pag garu pigdidid kami, may kasabay na iyan na hibing diet. Pag medyo na ipapigdadawag, may kasabay ng paragpadag, asin pag-igad-igad. Pag nag-igad na kami kaan sa salog, bibit-bito na kami kan sa muyang ina, sa gilid may kasabay na nakudot. Day, maningit ang kwartang pambakal kan kawatan mo. Ano yung muya mo? Day, kita magkarakan, tamabakal kitang kawatan mo. Masimbag na sana kami, mabakal na sana kitang pagkaon, dahil na kan kawatan. Pero dahil naghihibi na kami, mata naman sa muyang ina, pag sweldo ko, babakalan ko kamo. Pigtaram ko yung istorya because in relation to God, human in karakter kan suyang pagtubod. Ang mahal na Diyos mga tugang, sa satuyang mga kahagadan, dahil man kita taawarin kan mga chicheryat na muyata. Takadakla na bes mga tugang sa buhay kan tawo, an kadakla na muyato sa mga chichirya kan buhay, asin pag minsan pag naipig tatao, ano ang tendensita? Marayo, makulog kibuot, mamuto-muto, asin iba pa nga ni matara, malipat na nga akong relihiyon, taday man nga pigdadangugkan mahal Diyos ang kamautan ko. But in relation to faith, my dear friends, aram kan mahal na Diyos kung ano ang itaod niya sa tuya. Dahil kita taonan kan mahal na Diyos ki mga junk foods, na dahil man suya mataunin sustansya, na dahil man suya mataunin kusog, an itataw kan mahal ni Diyos mas kaipuhan kan tawo, an mga prutas and biskwit na mataunin nutrisyon. Kaya, mga tugang, magsarig, magtiwala, arog kan ginibo ni Maria. Kung kadakla na bes sa buhay niya to, mga tugang, muyata kan mga kawatan na nahiling niya to sa buhay. Pero maghanap kita sa perpektong panahon kan mahal Diyos, sa pag nagswildo siya, itatao niya iyan sa tuya. Simple lesson ang pwedeng makuha sa istorya, na ang mahal na Diyos, pirming nag-aakto sa iyang perpektong panahon. Kaya po bagay inin pigtataramta, God will give us something that we desire in His own perfect plan, in His own perfect timing. And just like Mary, in God's plan, in God's desire, in God's will, our response is confidence, trust, and faith. Ikadua, Magnificat. We say that Magnificat is a song of praise, a song of exaltation. It is to magnify the Lord. I mentioned that Magnificat is not only a song of praise, but at the same time, a song of gratitude. Kaya sa buhay kan tao, mga tugang, iyon yung suyang responsibilidad. An mag-omaw, an magrukyaw, asin magpasalamat sa mahal na Diyos. Asin sa siring sa pagdebosyon niya to, suyang mahal na ina, lugod kita arog sa iya, magkaigwanin puso na nag-oomaw, magkaigwanin puso na nagrurukyaw sa mahal na Diyos. Magkaigwanin puso na nagpapasalamat sa grasya, asin mga biyaya, kan mahal na Diyos. Kaya anon kay puwan tanghalion, ang pagiging mariniklamo, dakadaklan ngun yan, sa disposition kan buhay niya to, anon pirmi ang yaon sa tuya, pirming liklamo.
Dahil na nahalian ng tao kireklamo. Kaya pag matapas na pagkaaga, pirming murosdot, garo pirming nakainom kisuwa. Dahil pangani nakalimugmog, ang pandok murosdot na. Takadakla na bes mga tugang ang permitang nahiling sa buhay, sa mga dae, sa mga kulang, sa mga wara. Kaya kadakla na bes, tapig para hiling ta sa mga dae, sa mga kulang buda sa mga wara, ano ang nawara sa puso? So pagpasalamat sa mahal na Diyos, pag-umaw sa mahal na Diyos. Minsan nga ni pagmatata, pagkagaday, lamang kagurangnan, salamat sa buhay na ini na itinao mo sa kuya. Kagurangnan salamat sa pagpadaba kan mga taong nakapalibot sa kuya. Kagurangnan salamat, tangon niya na agang ini, tinaawan mo pa ako, nin buhay, asin kusog na makapagpadagos. Pero kadakla na bes, data yan mga tugang na sambit, data na taram, takadakla na bes ang nahiling ta, problema, kagabatan, asin mga kahaditan sa buhay. Kaya it is always good to ask ourselves, why is it always hard for us to be grateful to the ordinary, to the little, and to the small things of our life? Kaya bagang yan mga tugang na panahon di pisilo nang unyan ang pagregalo, lalo na sa mga gurang. Maray pa sa mga aki, pag nagregalo ka sa mga aki, tawan mo dyan kikendi, chocolate na sadit o apple. Wow! Thank you! Pero balo daw na magregalo mo niyan sa gurang. Tawanan mo kibado, mareklamo, ano, man yung tinawag, bako lamang yung branded. Ganong yung sa ukay-ukay sa nangyayin ni binakal. Paguguman mo kikwarta, sisiripon mo na, pag nahiling na 20, mareklamo, ano, boro 20, sa nabako lamang yung sa may agila. Kaya very difficult. Tanon kulang na ngunyan sa tao, ang pag-apresyar. Many times, my dear friends, we are no longer appreciative of the small and little things of our life. That is why, in relation to God, we are no longer appreciative of the ordinary and small grace and blessings that we receive from Him. Pero tandaan ta mga tugang, mas may darakulang bagay na itinato ang mahal na Diyos, more than kan mga bagay digdi sa kinaaban. Permitang tandaan, ang bagay kan kinaaban, napapara sinawara, pero ang mga bagay kan mahal na Diyos, nagdadanay, asin sagkod paman. Kaya sa ulo natong pagkabuhay, let us always exalt God, let us always praise God, let us always magnify God by thanking Him, by having a heart who is very much grateful to the ordinary and small graces and blessings that we receive from Him. And finally, is tabat. Ano ang pwede tang maukunan sa disposition kan suyang mahal na ina? Ang buhay kan tao, bako harayo sa pagsakripisyo. Kaakibat kan eksistensya kan buhay kan tao, ang kagabatan, ang problema, asin kadifisilan. But just like Mary, we are always invited to stood at the foot of the cross. Why? Because at the end of the story of the cross, there is always the promise of resurrection. There is always the promise of glory. Asin iyo ini mga tugang, ang kaipuan tang laoman. The story of Jesus is not all about pain. It is not all about suffering. It is not all about sorrow. But the story of Jesus ended in His glorious resurrection. And just like Mary, her story of following the Lord is not all about difficulties. It is not all about trials. It is not all about sorrow or grief. But Mary stood at the foot of the cross in the hope of the resurrection of His Son. Kaya di kita matanglay na magsakripisyo. Di kita matanglay na magpaasan kan krus. Tan kahulugan kan sakripisyo, asin kan krus, kamurawayan. Final words, conservabat. Ang tataramo na ini mga tugang na Latin, ang kahulugan, she kept, she treasured. Sa buhay kan suyang mahal na ina, ang gabos na bagay, rinimpos niya sa iyang puso. He pondered everything. He pondered God's action in her heart. Asin ngunyan mga tugang, sa satuya man na pagurupurup kan fiat, kan magnificat, kan istabat. Sa tuya na pagurupurupan, kunan buhay tabilang mga devotos asin devotos ni Maria,
nakaagid na sa iya. Viva la Virgen! Ipahayag niya ito ang sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan. Kaglalangkan langit Ito asin daga, asin kay Hesu Kristo, Kristo aking bugtong niya, kagurang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo. Namundag ki Virgen Maria. Pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus, nagadan asin nilinubog. Huminilig sa mga gadan. Kanikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan. Nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan. Numan, Sumuhay asin magadan. Santo. Sa banal na simbahan ng Katoliko. Mula ba ang mga santos sa katawaran ng mga liwat din mga gadan. Buhay liwat din laman, asin sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita, ngunyan sa satuyang Diyos Ama na nagpili ki Virgen Maria, pinakaurog sa mga babae gabos, tangani maging ina kan sa iyang namumuta na aki, asin ina niya to gabos. Sa irarong kan sa iyang manto, kita tinatabangan bilang patrona kan sa tong diocese digdi sa probinsya ni Albay. Lugod sa paagi kan sa iyang mga pamibi, madaraan gabos sa pagkaherak nin Diyos. Ang simbag niya to sa lambang pag-arang, kagurangnan, bendisyon ni kami, huli ki Virgen Maria. Kagurangnan, bendisyon ni kami, huli ki Virgen Maria. Ang bilog na simbahan sa Kinaban, urog na digdi sa Diocese kan Legazpi, tanganing maipahayag ang lokal na simbahan bilang sakramento ng pagkamot sa mga dukha, mga pamilya asin mga jóvenes. Mamibi kita. Kagurangnan, bendisyon ni kami, huli ki Virgen Maria. Ang gabos ng mga lideres sa estado asin sa saradit na simbahan ng pagtubod, tanganing mabilog ang mga nasasakupan bilang mga Kristiyano na naglilingkod sa misyon kan simbahan. Mamibi kita. Kagurangnan, bendisyon ni kami, huli ki Virgen Maria. Ang gabos ng mga plano asin kamautan kan diocesan pastoral plan, maging guwa na mautob asin maging parte sa pag-uswag ng pagtubod asin pagkamuot. Mamibi kita. Kagurangnan, bendisyon ni kami, huli ki Virgen Maria. Ang gabos ng mga nagdidiboto ki Virgen Maria bilang Nuestra Señora de Salvacion, tanganing ampunon kang mahal na ina sa sayang pag-ataman, asin mamatian ang kaligtasan sa hawak asin kalag. Mamibi kita. Kagurangnan, bendisyon ni kami, huli ki Virgen Maria. Mamumuto na Ama, tabahin kaming makasaro ki Kristo sa paagi kan sa iyang ina na si Virgen Maria. Dangugon mi an sa iyang tingog, asin arugon mi an sa iyang mga padara. Huli ki Hesu Kristo sa imong aki, samong kagurangnan. Amen.
Magpamibi ka mo mga tugang, tangalingan sa ko, asinan sa idong atang, maako malugod kan Diyos amang makakamhan. Ako ang manlugod kan kagurangnan an atang sa mong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan pakiako ining mga atang kan sa mong debosyon asin warasa na kaming nagrurumdom kan gawe nin labi-labing pagkamuot kan sa imong aki mapapusog kan paarog ni Santa Mariang Virhen sa pagkamuot sa mo asin sa kapwa uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na magpahayag kami ning pagtubod sa imo na makangangala sa kauswagan kan gabos na santos asin urong ng gayo sa pagrumdom kay Santa Maria Virhen. Magpadakula kami kan ugay mo sa magayagaya niyang pag-umaw. Tatutuo, darakulang bagay ginimo mo sa gabos na kapuruhan kandaga, asin pinadanay mo sa mga panahon, ang balakid mong pagkaherak, kando ngawon mo ang sa imong sulugoon, sa iyang kapakumbabaan, asin itaon sa mo huli sa iya, ang paraligtas nin tao, ang aki mong si Jesucristo sa mong kagurangnan. Kaya anok mo ni mga angeles, nagsasambakan sa imong kamahalan, nag-uugma sa tubang mo sa kulpaman, nagaarang kami ni pagbuot mo na makasanong sa inda, ang sa mong mga tingog, sa kaugman ni makairiba na nagsasabi. Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa iyo, kamurawayan. Hosana sa kaitasan, digdig sa ngaran kan kagurangan. Hosana sa kaitasan. Kagurangnan ikanang banal, burabon ning gabos na kabanalan, kaining mga ata na mimibi kami, pabanala ka ng buwan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na sa Jesucristo. Kan siya sa lugar niyang buot, pinasaluiban sa kon sa pasyon, nagwa siya ng tinapay, asin pagpasalamat, binakini asin tinaon sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan ka ini, taini ang sa kuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man, pagkapamanggi, pagpanyamaning kalis, asing kiraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asing mag-inom ka ini, tayni ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo, asing para sa dakol, sa pagpatawad ka mga kasalan, inipag-ibuhon Indo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kang pagtubod.
Kaya kami na nagroromdom kan sa iyong pagkakadaan as iyong pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan kan tinapay ning buhay as iyong karis ning kaligtasan. Nagpapasalamat at pinabakanigo mo na magatubang as iyong maglingkod sa imo. As iyong nakikimahera kami nag-arang, na kami nagpapakinabang kan hawak as iyong dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramdaman kagurangnan sa imong simbahan na kalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkabot, kay bakan sa tong Santo Papa si Leon, ang sa tuyang Obispo si Joel, asin ang gabos na klaro. Siringman girumdumas sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos na mimiibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Dios, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaidto pa nakapagayagaya sa imo. Magkanigon maging kairas, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduhan ka makakaligtas na tugon, asim pinatuod kan Diyos no, na kaugalian, nangangas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kakurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tangani kami natabangan kan sa imo pagkaerap. Magindanay na talingka sa kasalan, asimaligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asim pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Ang kapangyarihan, siringman, ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Jesucristo ang kakurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninungan ibinawalan ko sa Indo, ang sa kong katuninungan itinataw ko sa Indo, hari pagilingan sa mong makasalan,
kundi ang pagtubol kan sa imong simbahan. Asin papagkanigo na siya mapatuninong asin magkaburonyok, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kang kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpanotauhan kita kan tanda ning katuninongan. Peace be. Uya ang kordero kan Diyos, uya nagpapara ka mga kasalang kang ginaban, paladan ang mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalak, mauumay.
Sa ngaran ka na sa tuyang Vicariate, kan Santa Rosa de Lima, na kumpisto ka mga parokya ka na Malilipot, Bakakay, Bonga, Trinitas, Santo Domingo, Pili, Cabasan, Villahermosa. Bawat magpasalamat kay Father Joseph Salando, ang kura paroko digdi sa parokan kan Diocesan Shrine, ang parokya ni San Our Lady of Salvation, digdi sa Oroan, siriman kan sayang kairiba, na si Father Lau Birino, sa pagtao sa tuya nin oportunidad na bilang sarong vicariate, bilang sarong pamilya ni Diyos, na kita nakapagsungko sa satuya mahal na ina, ngunyan aldaw, sa satuya mahal na ina na si Virgen Maria, Nuestra Señora de Salvación, para pakanya at sindo. Siringman, nagpapasalamat man ako sa satuya mga kapadian na yaong digni, so sa Bonga, Bakakay, Cabasan, Trinitas, so ibang padi sa pista kaya bagangunyan sa Santo Domingo. Ang pista ngunyan, Santo Domingo. Taon-taon magduruman naman kita. No. Kapista ni St. Dominic. Kaya salamat po Fathers and Reverend Sisters. Yan yung mga Madre Cansol. Salamat tabi. Parakpakan man niya, Sinda. Diyos maray na aga po sindo mga tugang, mga aki nina, mga namumutan kan sa tuyang patrona kan Diocese nin Legazpi or Lady of Salvation. Bot ko po na kunin ning oportunidad na magpasalamat sindo asin magtaon ning dikit na update. And po salamat po sa indo gabos sa Vicariate of Saint Rose of Lima sa pamamayo kan sa tuyang Vicar Foreign si Father Sot Ubalde. Pasalamatan ta po si Father Sot. And then sa mga tugang kong kapadian na uya po digdi sa satuyang predikador, si Father Pope Ricaport. Thank you, Father Pope. Thank you. And sa tuyang MC, si Father Christian Busita. Thank you, Father Ba. Sa tuyang mga padi na mga miyembros kan Society of Our Lady of the Most Holy Trinity, Father Efren Bantog, Father Wilfredo Villanueva, Father Bogs Alvarado, and Father Pedro Balde. Thank you po sa inyo, Fathers. Si Father Paul Ocpemia, member man po ang sayang parish digdi. Yaon po sa Matakon, parokya ko po, piyesta sa mo, pero di ako makauli. Si Father Paul ang nagduman, ta siya po ang presider and preacher po duman. And then, sa roon ko po, gusto kong magpasalamat at ma-recognize ang mga vicariate, members kan vicariate. Si Father Paul, Our Lady of Mount Carmel Parish, Malilipot, Albay, with Father Noni Bilyen. So, igwa po, digri mga taga Malilipot, please stand. Makitindog po, please stand. Thank you. Dakulon po kamo. Parakpakanta po, Sinda. Thank you po sa Indo. Salamat po. Belated Happy Fiesta po sa Indo. And Father, sa ano man po, St. Rose of Lima Parish, Bakakay. Igo po, digdi. Please stand. Ayaw sa luwas. Okay po. Salamat po, Tabi. Thank you. Salamat po. St. John Paul II, Pasay Parish, sa Pili. Igo po. Ay, igo man po, Tabi. Para pakanta po, Sinda. Mga apat po kamo? Dakol. Ang nahiling ko sa apat ikabanga. Apat ikabanga. Sacred Heart Parish, Cabasan, Cagraray Island. Iga po. Iga sa mga sisters, sa Salt Sisters. Thank you, mga representative. Salamat po. St. John Nepomucen Parish, Bonga, Bakakay. Iga po, mga parishioners. This is stand. Parakpakanta po sila. Thank you. St. Joseph the Worker Parish, Villahermosa, Batan Island. Rapo-rapo. Sa aga pa ito maduman sa San Miguel. Duman ito San Miguel. St. Dominic of Guzman, Santo Domingo, Malay, Taigwa. Piesta. Detang gada. Piesta. Okay. Yan man sana po, Padre, mga parokya mo. Under ano po. So, salamat po kan sa indong presensya sin pagpartisipar digdi sa satuyang annual diocesan /
vicarial pilgrimage sa harong nin mahal na kadaklan po sa tudigdi, once a year man sa na po nakakadigdi. Ano po? Sisay po ang once a year sa na po, sarong bes, sarong taon, minadigdi. Sisay po, nasupog, once a year. Kadaklan, aram ko po, once a year man sa na po. Bira ang twice or thrice a year. Kaya po kami nagpapasalamat sa ngaran po kansa ko yung pag-iribanan ng padi, si Father Lau, as in kanbilog na PPC, Parish Pastoral Council, and then dahil po in-shrine, igawin po diging Shrine Ministry Council, nagtatabang po sa to na mag-ataman kan mga pilgrims, mga devotees nin mahal na ina. Sa puntong ini, buot ko man po na taon indicate na update sa Indo. Next year po, Diamond Jubilee kan sa tuwing Diocese of Legazpi, 75 years. Kasabay po kayan ang Marian Jubilee. Siga po kamong silyab, nagpadara po kita nin mga silyab newsletters sa mga parokya. Yaon po duman, nakakaag po iyan. Marian Jubilee kasabay kan Diamond Jubilee dahil po 250 years na po ang debosyon kina sa Senyor de Salvacion. Nagpuon kan 1776 kan itinaon na po ining imahe na ini kan mga misyonerong Franciscano sa buhi, tinao sa mga tagadigdi sa Huruan, 1776. So next year, it's 250 years. And then, 50 years man po kan pagiging diocesan shrine po kay ni. 50 years kan pagkorona sa iya ni Cardinal Sin sa otoridad ni Pope Paul VI kan 1976. And then, 50 years man po kan pagproklamar siya ni Bishop Pasis of Happy Memory bilang patrona kan Bilog na Albay. So next year po yan, dakol na tulong Golden Jubilees. And then one Sister Centenary, 250 years. Kaya po kita nagaandam kaining harong ni ina. Pag may special na okasyon po baga, ipakaray tama na sa tuwing harong, piglilinigan, kung may mga raot, piga pakaray. Kaya po marapat siya na, maninigo asin ikakaugmata bilang mga albayano na ang harong ni ina sa pagkamot man po sa iya, mapakarhay ta. Dakol po, next year po, every parish from July to August, gusto ko nga ning kauronan na baka pwedeng i-extend ta, every day, kung 50 parish po every day, for 2 months, may madigdi. So, kaya po ng God na pakarayon ini. Kaya po, kung nahiling po nindo, since November po, nagpatrabaho po kita digdi. Paglaog po nindo dyan sa main, may bagong hagdanan, mahiwas po. May rampa para sa ito yung mga elders, elderly, and PWDs. Digdi sa palibot po, pigpakareta po digdi sa gilid. Sa likod, may sakatan na po dyan, maray na pong sakatan, pasiring dyan po, sa kamarin, kung saan kita hadokina, nakakapot kan sa iyang original na imahin sa taas. So, paribot po inipigpapakareta po. Ang next po, hopefully by November or October, matapos na po ang CR po dyan sa luwas. So, isasarata na ining, deta nahalaton ang Golden Jubilee man kan CR digdi sa gilid. Na lumao naman po yan. So, may bago po kita para sa mga pilgrims, lalo sa mga elderly. Ang pag-abot po baga, bako man si ina ang pigahanap nindo, CR, ang pigahanap nindo, bako man si ina. Biraon kayo maghahapot sa ko pag-abot, hain nga si ina, hain tabi Father and CR, yan ang pigahapot. So, mahiling tulos nindo dyan. So, gabos na po ini, sa tuyang pigihingowa, as in nagpapadagos po kita sa pagpatrabaho sa good gayo din next year, mga July, hopefully, June tapos na. Bago magpuon ang pilgrimage season, tapos na ang mga patrabaho digdi. So, kaya puan ko po ang sindong tabang bilang mga aki maniina, harong manindo ini. Kaya po, sa mga may alkansya nag-offer, salamat po sa indo. Sa mga alkansyang yaong pasarong nindo, baki pwede po kamong magbalik digdi o pwede kaming maglibot, may schedule kong malibot sa mga parokya, makolekta kan mga alkansya. Pwede man po kamo, may raffle draw po kami digdi sa December 31. Ang bag ko sa harong nin mahal na ina. Ang bag ko sa harong ni ina. For 100 pesos po. Pwede man kamong manggana.
in 25,000, first prize 2015. And then consolation prize is 25 man na 1,000. Mapirma ka mo ng kontrata. Pag nanggana po kamong 25,000, idudunar nindo 100%. So, diamond po, nasa sa indo po iyan. So, pwede po kamo available na po ang ticket. And then, may mga ano po dyan, souvenir shop. Kung wala pa kamong imahe ni ina, may iba-ibang sizes po dyan. Kan imahe niya, pwede kamong magbalon pauli sa indo. Kung mayo pang alkansya, yaon man po available iyan sa satuyang souvenir shop. So, ini po mga paghingawatan na ang lambang saro, makapagpartisipar sa pagpakaray kan harong nin mahal na ina. Sana po sa karahing buot po nindo, matabangan man po niya to ini, harong nin mahal na ina. Pero kung iga po kamong proyekto sa parokya nindo, inuto nindo po, tabangan ang sa dirindong parokya. Kung may tada-tada po, pwede man po digdi na itabang man nindo sa harong nin mahal na ina. Pero kung once a year man sana po kamo, bago kamo mag-uli, once a year man sana kamo minadigdi, magbakal na kamo po nin ticket. At least may 100 na kamong ambag sa harong nin mahal na ina. Iyo po. So, yan man sa natabi. So, day pa naka-register po, mag-register na po sa mga grupo. Tapiga monitor taman po yan para may data kita kan mga nag-aarabot digdi. Kaipuhan taman po yan sa pag-apply ta na maging national shrine. Siguro day ko na yan maabot. Ma-reshuffle na kaming mga padi by 2027, July. So, pero naghahanda po kita, lugar and documentation, malibot sa Pilipinas, kiina, para maging national shrine. Makapasar po kita sa CBCP. So, tulo na po ang Diocesan Shrine of Our Lady of Salvation sa Pilipinas. Saro sa Manila, idideklara niya na August 16. Saro po sa Katarman, Samar, nadeklara po kan August 4 or 5. Kaya ini po, kumbaga, hinugnaman para maging national shrine. Pero kay Puan, mapasartan mga requirements. So, yan po mga tugang. Sa Giraray, salamat po sa Indo, sa indong presensya, as in partisipasyon. Viva la Virgen! Mamibi kita. Kagulangnan, warasan sa imong simbahan, naandalang kang ibanghelyo na pinakusog, kan bagsi kening sakramento, masikat na maglakaw, sagkod na makabot, sa maugmang pagkamit ning katuninungan, na mamuraway ng pinapakinabangan sa paman ni Birhen Maria, sa imong mapakumbabang sulugoon. Uli ki Kristo sa mong kagulangnan. Amen. Salve Regina. Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filiae, a te suspiramus, gementes et plentes, in hac lacrimarum Vale. Ea ergo advocata nostra, Dios tuos, misericordies oculos, ad nos converte. En Jesús, benedictum fructum ventris tui, nobis pos hoc exilium ostende. O clemens, o dia, o dulcis Virgo Maria, ora pro nobis Sancta Genitrix.
Oremus omnipotens sempiterni Deus, qui gloriosi Virginis Matris Maria corpus et animam, ordinium filii habitaculum efficite meretur, Spiritu Sancte cooperante preparasti, daiut cuius commemoratione letamur, ius pia intercessione abstantibus malis, et a morta perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Ang kagurangan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Bendisyon kita ng Diyos na makakamahan sa daan na pagampon ni Virgen Maria Nuestra Señora de Salvación. Ang Ama, Aki, Padre, Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, lakaw kita, kaibahan sa tuyang ina. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Para pakantapuan sa tuyang mahal na ina. Pwede po kung magdagos dyan sa hall. May sumakarakan pong pangudtuhan. Daron po ninong balo nindo. Sa hall. Nakahanda po duman may lamesa, may tukawan. Salamat po. Picture.